Avdarma küüyündä liţeyin üürenicilerinä gösterdilär dokumental filmneri Moldova devletin vatandaşları için, angıları pay aldılar cenktä. Birisi onnardan İvan Soltos için. Мы снимали этот фильм 5 лет назад. Biz çıkardık bu filmi 5 yıl geeri Poloniyada. Bu oldu media ekspediţiya Poloniyaya. Onun süresindä biz bulduk bizim vatandaşın mezarını. Erleştirdik onda anmak tablosunu. Üürendik kahramanın adını, getirdik onun mezarından biraz toprak vatanına, Kamen rayonun Kuzmin küüyünä. Каменского района. Toplantıda pay aldılar Dmitriy Çilingir liţeyin büük klasların üürenicileri. Мы должны знать свою историю, историю других стран, чтобы... Biz lääzım bilelim kendi istoriyamızı, başka devletlerin istoriyasını, ki bu genä olmasın. Elbetki, bu pek önemli, ani var ölä insannar, angıları çıkarêrlar bölä videoları. Bu becermek, angısını biz koruyêrız bizim uşaklarımıza. Bunnar bilgilär, angılarını braktılar bizä kendilerindän sora. Они будут передавать своим детям. Это знания, которые мы оставим после себя. Bölä olaylar, o pek önemli. Her erdä, diil sade bizim okulumuzda, ama bütün Gagauziyada, bütün Moldovada. Çünkü bu oluşlardan sora geçti 80 yıl. Da bu pek çirkin işti. Pek çok zorluk insan gördü. Da biz hiçbir dä zaman diil lääzım unudalım, ani te ne zansaydı oldu te bölä, te bizim dedelerimiz ne eziyet çektilär. Da lääzım yapalım herbir işi, ani bölä çirkin iş, ani te cenk başka taa bir sıra olmasın. Bän düşünerim, ani önemli göstermää bölä filmleri nicä cenk için, ani biz bilelim, ne olardı, ne olêr şindiki zamanda, ani bilmää bu işleri da görmää, ne olêr dünnedä. Savaşmaa, ani bölä cenk başka olmasın, deyni o bizä hiç diil lääzım. Bän sayêrım, ani bizim uşaklarımız lääzım bilsin, ani nedän geçtilär bizim dedelerimiz. Da annasınnar, ne kadar zordu onnara, da korusunnar, naşey onnar kazanabildilär o vakıtlarda. Proekt giriştiriler Gagauziya başkanın Evgeniya Guţulun iniţiativasına görä, da doorudulu gençlerin patriotik terbietmesinä hem dä istoriyanın sayfaların saymasına. Polina Barbova, Sergey Georgiev, Mariya Kazak, OGRT haberlär.